Tatalava ngono kuchitika Konsezi Tatalava ngono kuchitika Okay. Ndikuyamba ndithu kwa zinthu kuti uthenga waphekedwe. Chifukwa ntchito imene ikupangidwa register apa ndikuti pakhala easy tracking kumaona kuti kodi chikuchitika ndi chani. Panopa ikizana chonchimu likakhala dziko likubwerali izikhala kuti anthu tonse tilipoyera. Kumaona kuti Sister Gertrude yawo, kuona kuti Ayanko ndi yawo, Elder Jovu ndi yawo, Agremu ndi yawo. Ndipo malo amene akhala ngakhale panopa atafuna kuti zimene zizatipange track kuti atione zikoza kudani kutheka. Koma zimene zizo kuti zizikhala pompompo osachita kulowa sopena kapena kulowa pena kuti tione. Ngati kwa anthu amene adapita ku msonkhano kungumbe padaonetsedwa mmene likukhalira dziko la China. Kunena kuti akumatha munthu kumamuona kali mgalimoto kali panjinga kali pansi wina aliyense payekha mmene akuyendera chilichonse chimene akuchita nkhope yake zaka zake mmene zilili. Ndiye kuti zinthuzi zikupita konena kuti kumene uthenga usukufunikiranso iyi ukhala uthenga wake okuti ino mudzilalika ochita chokuyezerani. Koma ndimalingene chonchi kwa ana a Mulungu tikatengera ndipo chochitika chimene chitanchitikira Filipo tikawerenga machitidwe athu chapter number 8. Okay, abusa Graham. Yes. Musanapite fokanga nompita ku solution ya kutsekedwa kwa uthenga wabwino. All right. Ndimona ngati mupita kumene koko. Muona ngati mupita kumene ndikupita kumene koko. Mupita kumene samngamba nkhani ya Filipo kuti mzimu anamuthawitsa. Mukoza zomwe kuti mupasunge pamene pomuvumira kutero. Chabwino, aponda basunga choncho ndiyimire pamenepo. Ndimafuna kuti tipitizebe kutsindika ganizo mali yambali chifukwa mwavomera mwamphamvu kunena kuti kumeneku ndikutsekedwa kwa uthenga wabwinoko. Ndithuti. Ndimalakalaka kuti Sister Gertrude Elder Jovu titsimikizirane ndomvera pano kuti tingamutsimikizire bwanji munthu pambali pamafotokozera mbusa Graham kuti zikuoneka kuti tikulowera kutsekedwa kwa uthenga wabwinoko. Ndi mfundo zina ziti zimene tingatsimikizire ganizo limene. Elder Jovu. Yes. Kutsimikizira mfundo kuti uthengawo zikuoneka kuti upita kotsekedwa. Mungatsimikize ndi mfundo zake ziti ndimene dziko likuyendera. Tatalava ngono amai Tatalava ngono kuchitika Konsezi Tatalava ngono kuchitika Ndalama imona. Chabwino, anthuwa imene chikutsimikiza kuti uthenga ukupita kotsekedwa. 1. Pali maiko ena amene akumapanga sensa kapena kuwunika uthenga usanakalalikidwe. Ulembe ulaliki utumize ku censorship board akauonekaye akakaona kuti ichi sichotikomera apanga underline kuti ichi chichotedwe ulaliki ukhale otere. Choyamba chimenecho. Chachiwiri akudziwa kuti munthu kuti alalikire kuchoka dera lina kupita dera lina akwena kuti ayende. Nawo kuti ayende mayendedwe awena kukhala otani mu zaka zamakono zino nde kuti akwena kuti agwiritse ntchito mayendedwe amakono kuti afulumire. Nde kuti akwena kuti ayende pagalimoto kapena kandi njinga ya moto koma nde kuti akwena kuti athire mafuta. Pothire mafuta apo nde kuti ayenera kugwiritsa ntchito ndalama
komano ndalama imene ayipanga introduce ndiyo kutagwirika ndi manja. Ndiye munthu uyu kuti ndalamayo akhale nayo yosagwirika ndi manja akwina kuti apange register. Kupanga register kwa ndani? Akupanga register kwa iye oyipayo. Ndiye kuti ganizo loti akalalikira uthenga nakhala uthenga wake wowuza anthu kuti tembenukani mitima chifukwa ufumu wa Mulungu wayandikira, sukakhala umenewo. Apita ndi kuti azikangocheza nawo, akakamba za nthabwala, akakamba zosangalatsa dziko lapansi, kusonyeza kuti uthenga umene unali ulalikidwe wataneti watsekedwa. Ganizo lachiwiri ndi limenelo. Lachitatu ndi nkhani ya chimene ungatenge pa ulendo wako. Kodi ndikapita kumeneko nditenge chani, ndikadya chani? Ndiyeno pali chakudya china chimene choti ukadya chikupangitsa kuyiwala uthenga umene ulalikire, kapena chimene chili chosokoneza ubongo wa munthu. Ndimakamba za zimene tingatenge pa ulendo okalalikira. In terms of kaya ndi chakudya kaya ndi chakumwa. Kuti kodi zimene timatenga zimathandizira kupangitsa kuti chotsa maganizo azimene tingaphunzitse cholondola za uzimu zoti anthu akhoza kumva kutsata ndi kuti choonadi ndi ichi. Zimene zimatipangitsa kuti tikhale ngati malo moti tipange chinthu chimene chidali chofunikira. Mudzaona kuti kwambiri chimachuluka ngati chibwana chimene dziko lapansi limasangalala kuti malo moti anthu ikhale nthawi yakupembedza imakhala nthawi ya entertainment. Komano entertainment ikubwera chifukwa chani? Ikubwera chifukwa cha zimene anthu mwina mwake adya kapena zimene amwa. Ndi chifukwa chake ophunzira aja Yesu anawuza kuti musatenge chani? Musatenge kamba wa pa ulendo kapena ndalama. Ndiye kuwauza kuti nyumba imene atakulanditeniyo mukakhale yomweyo kufikira tsiku chani, tsiku limene mukachoke. Chakudya muzidya muti zimene musonyeza kuti Mulunguyo ndi amene azikapanga provide chakudya. Kusonyeza kuti chakudya chimene akapanga provide chikuwathandiziranso anthu aja kukhazikika m'maganizo akulalikira choonadi, kuchenjeza anthu kuti Yesu akubweranso. Ndiyeno chachitatu china chimene tikafotokoza. Kuchitika zonseze sana pang'ono kuchitika usadelekawa amare sangawi. Omvera tikukambirana mfundo zongotsimikizirana kunena kuti mmene m'busa Graham ananena kuti ndikuyamba kuyankha anafotokoza mawu amphamvu kwambiri kuti kumeneku ndikutsekedwa kwa uthenga wabwino. Amayankhula zimenezi polumikizisa ndi Daniel chapter 12 amene tinawerenga. Ndi tikufotokoza pakadali pano mfundo zimene zingatsimikizire kunena kuti kumeneku ndikutsekedwa kwa uthenga wabwino. Mukalimvetsera dziko lapansi ili zimene likumachita mutsimikizika mtima kuti ndi zoona. Tikumbutsane zimene zinachitika nthawi ya COVID 2020-2021. Uthenga wabwino udatsekedwa. Angakane zimenezi ndi ndani? Matchalichi amatsekedwa, misonkhano ya tchalichi imaletsedwa, kumamupeza mabala amatsegulidwa. Kumene kundikutseka kwa uthenga wabwinoko. Ndingati zinachitika mu nthawi ya COVID. Pakadali panometa wa New World Order mukuganiza bwanji? Amene anabwera ku msonkhano wa kulilongwa Institute mu chaka cha 2024 tinaye ndi munthu wakulonera kuti welcome to the New World Order.
ndi tinayika zinthu zambiri kumene kuja. Chimodzi mwa chimene tinachiyika chidali munthu amene president wa ku America Donald Trump amalandidwa ku chipani chawo kunena kuti ndi amene akuyimirira. Adayika chipiramidi, pa chapiramidi nchichowa ndi chani? Tingoti nsanja chabwino. Ndi tinapeza kuti munthu amati akakhala kumtunda kwa nsanja kwa kamayankhula panalembedwa pansi pa mawu onena kuti Novus Ordo Seclorum, kunena kuti New World Order, kapena kuti dongosolo la kayendetsedwe ka dziko lapansi katsopano. Ndi timakonda kubwereza ka video ka mwenye uja akunena kuti zida zitatu za mu New World Order ndi digital ID, bank account, smartphone. Zinthu zitatu izi zikuzungulira pa chimene fetu kukambira nachi. Ndi mulungu wa mu New World Order si mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ayi. Nde kuti ameneyo sangafune uthenga wabwino wofuma kumwambawo ulalikidwe mu New World Order. Sister Gertrude muzikonzekera mufotokoze mfundo zina apapa, koma ndifuna ndikuwauza omvera kuti m'manja mwanga mundi ndi buku limene mu 2024 ndidalionetsa kulilongwe. Ndinapempha kuti mulipeze buku limudziwerenga. Ine ndinalipanga print choka mu soft copy, lipanga print ndinala hard copy lili m'manja mwanga. Mundu wake ndi The New World Order, analemba ndi Ralph Epperson. Ndi pali mutu number 26 adalembapo kuti The Humanist. Ndendofuna mungomva chimene analemba kuyambirira ku Busa Graham mumasulira akuti mutandizana akuti there is a religion in America today chilipo chipembedzo ku America lero that embodies many of the beliefs of the Masons. Chinene chalumikiza kukhulupirira kwa anthu aja kwa ipawo. Zikhulupiriro za Mason. Ma Freemason. Aha. The New Age movement and the Communist. Kuyenda kwa mbado watsopano ndi utsogoleri. Sister Gertrude ma communist nchichoti ne kuti chani? Edashofu. Maduka matibwa? Ndikuti anthu amene sakhulupirira kuti kuli mulungu amakana kuti kuli mulungu. Aha. Mana kuti atheist, communist. Social feminist. Commune. Communist, I think the system ina yakaendetsedwe kaboma komano anthu ake amakhala kuti sakhulupirira kuti kuli mulungu. Komanso amanena kuti chinthu chimene nacho sichayekha nchawina aliyense. Okay, ndaba kunena kuti it is called the humanist religion. Gechilikirano chipembedzo cha gulu la anthu limene lolo okana mulungu. Aha. Ndi apa kudzafotokoza kuti this religion even has a dictionary definition. Chipembedzo chimenechi chili ndi tanthauzo lake kuchokera m'mabuku a dictionary ankhoke ya mawu. Ndiwerenganso zina patsogolo ndi mafuna omvera ngodziwa kunena kuti dziko lapansi likuyenda pansi pa chipembedzo ichichi chokana mulungu wakumwamba. Ndi ngati chokana mulungu wakumwamba kodi muganiza uthenga wabwino awuvomera kuti udzilalikidwa? Sister Gertrude mundi mfundo zanji zotsimikizira kuti kumene kundikutseka kothenga wabwino? Sakala pangono kuchitika
zonsezi zidzakhala pang'ono kuchitika. ndimafuna ndingobwera pambuyo pang'ono zina zimene tinayankhulana padzana kunena kuti uthenga mulungu watsegula zitseko, watsegula mawindo, maiyaventi paliponse pakutulukira uthenga. Kutero kandi pa social media apo kaya ndi mmisika umboni tili nawe titayenda mmisika matchalichi onena kuti si athu mautumiki onena kuti si athu tayenda kutumikira uthenga umene tikuteromo ndekuti ufikira ena ali ku Zambia, ena ali ku Mozambiki, ngakhale pamene tikuyankhulana apa ena ali ku Nkhatabe, ena ali ku Nchewu, ena kuti kutanthauza kunena kuti unaperekedwa ndithu ndipo kwaperekedwa kuti uthengawo uyende pena paliponse, ngakhalenso maiko ena amene mwina uthengawo unali kovuta kuti ufike, koma kuzera pa social media pomwepo uthengawo ukufika maiko amene. Komanso mongotsindika kunena kuti mawu anatero kunena kuti uthenga wabwino uzalalikidwa pena paliponse kuchitira umboni ndipo chimaliziro chizatani chizafika. Kutanthauza kunena kuti mmene timaona zivomerezi zikugunda ndi maso kumaona njalazo zikuchitika pakati pathu kuteko ndikukwaniritsidwa kwa maulosi, koma chifukwa chonena kuti izizi zonena kuti owerenga azindikire kapena apa pali nzeru pakuoneka kuti pali kukuluwika kapena nekuti sipakuyenda mwa straight muonekeratu ndi maso, ndi chifukwa chake tikuzingwa kapena koma chilungamo chake nchonena kuti liwu lina lililonse limene linalembedwa m'baibulomu ndi la moyo, ndipo mulungu mwina analiwuzira ngakhale maulosiwo ena akwaniritsidwa ena sangalephereke. Ngati tafika ponena kuti uthenga wabwino ukulalikidwa pena paliponse, chotsatira ndi chani? Chotsatira ndi chisautso chachikulu motsogozedwa ndi mawu amene ali pa Mateyu 24 verse 15 tisanayambe. Ndikufuna kuyankhula kuti chani uthengawo sikuti uthera pomwepa uzilalikidwabe, ngakhale kuti kukhala ziletso mogwirizana ndi azilongwa ngawi ayankhula, ngakhale kuti kukhala kovuta kapena kukhala kophweka kukuyenera kuti uthenga upitirire. Komabe Sister, hello sanza pita pachabe ndemuyese tsoti muzikhala focus pa mwa space ya phone. Oho. Chimene ndikufuna kubweretsa mono ndichonena kuti tisayiwalenso kuti mulungu anatipasa mawu m'buku la Amosi. Amosi chapter 8 kuyambira verse 11 mpaka na 13. Ndimati mundilole brother kuti mwina ndiwerenge muchingerezi kuti mwina kwina kuti zawerengeso muchichewa kuti pamveke bwino. Mawu akunena kuti behold the days are coming, says the Lord God, that I will send a famine on the land, not a famine of bread nor thirsty for water, but of hearing the words of the Lord. They shall wander from sea to sea and from north to east. They shall run to and fro, seeking the word of the Lord, but shall not find it. In that day the fair virgins and strong men shall faint from thirst. Bible la Chingerezi yotatsira pamenepo verse 13 mwina chichewa chonso titawerengako kuti zimveke bwino. Mbusa Graham werengani? Taonani akudza masiku ati Ambuye Yehova akuti ndidzatumiza njala mdzikomo, si njala ya mkate kapena ludzu la madzi, koma njala ya kumva mawu a Yehova. Ndipo adzayendayenda peyupeyu kuyambira ku nyanja kufikira ku nyanja, ndi kuyambira kumpoto kufikira kummawa. Adzathamanga kufunafuna mawu a Yehova koma osawapeza. Tsiku lomwelo anamwali okongola ndi anyamata adzakomoka nalo ludzu. Ameni.
ndimafuna ndingonjezera pa zimene ndimayankhula zija kunena kuti nkuthekatu Satana kufuna atikoleremo mujayankhulira Elder Jovu kunena kuti ndi njira zake zomwezi zimene tazigwirisa ntchito nzeru itachuluka tazigwirisa ntchito ndipo tikuzigwirisa ntchito kutumikira nazo kufikira anthu ochuluka zimenenso Mulungu ananena kuti uthenga ndithu uzafikira pena paliponse kuphatikiza ponena kuti nzeru izachuluka. Koma sanatisiyirenso pomwepo atitsimikiziranso pa Amos kunena kuti uthenga uzakhala njala ya uthenga kutanthauza kunena kuti kumene tikuloweraku zitseko zina zimene zinatsekulidwa mawindo ndi mayaventi tikunenacho kuti uthenga utulukire zikhala zotsekeka chifukwa pali chenjezo lonena kuti mu nthawi yake yochitikayo mkazi azapita kumalo kumene Mulungu anamkonzereratu Chivumbulutso 12:6 kumeneko kukugwirizana kwambiri kutengera mwina atinene kuti ndi mmapiri mmene tikunena mutengera Mateyu 24:16 pamene panatsogola mawu achionena kuti chisautso chachikulu aja komanso tisayiwale kuti zinanenedweratu kuchiyambi kuti ndi nkhani ya chisautso kutanthauza kuti pamene izi tikuona kapena pamene Mulungu akutseka maso athu mmene tawerengera pa Daniel 12 mwina verse 11 and verse 9 ndi 10 ija tikuonapo kunena kuti paliyena ndithu Mulungu atsekula maso anthu amene ali acheru amene ali owerenga amene ali ndi nzeru motengera Chivumbulutso 13 uja kuti azindikire za chimene chikuchitika ndipo pamene azindikira zimene zikuchitika tikugawananso ndi kumazindikiritsana kuti chinthu chijatu ndi ichi tikuyenera tipewe ndipo mopewamo titithamo kugula ndi kugulisa mopewamo tithawira m'mapiri mopewamo uthenga usowa mopewamo kumene Mulungu akonzeratu malo kumene anakunena pa Mateyu 24 kuti ndi kumapiri tikuyenera tipezeko njira zoti tifikire ena ndi uthenga ndiye ngakhale kuti uthenga uti watsekedwa kapena njira zofalisira uthenga zimene tikuganizirazo zikhala kuti zatsekedwa koma Mulungu anali atapereka kale anali atatsegula kale zitseko mawindo mpaka nakufika pa Mateyu 24:14 kuti uthenga walalikidwa pena paliponse koma zinthuzi zikukhala ndi pothera komanso potherapo tinawuzidwa choyenera kuchita ndi chimene chikubwera kutsogolo mwina nditherekayi pamenepo brother. Umvera Sister Gertrude amatitsimikizira pakunena kuti ulosi udanena kuti nthawiyo idzafika maulosi ena akwaniritsidwa kodi ifeyo tikamakhala tikumaganiza kunena kuti basi tidzingokhala mu mtendere chonchi Satala bangono kuchitika Confesezi Satala bangono kuchitika Ndalama imodzi kugwira ntchito kwa dziko pamene anzathu adadutsa mu nthawi zina zovuta kuti tinene kuti ifeyo tikamakhala tikunena kuti dziko lisafike kumapeto tidzikhala chonchi chifukwa mwina kaganizidwe kathu kakumakhaona kuti ayi zimenezi zingachitike ndi maganizo onena kuti tidzikhalabe mu mtendere dziwani maganizo amene ndonena kuti tikunkana Mulungu ife tikufuna tikhale mu new world order mmene muli chipembedzo cha Satanayo ndi atitsimikiziranso mfundo onena kuti munthu afuna asafune kaya ndi mu nthawi zovuta kaya ndi mu mtendere koma uthenga walalikidwa dziwani kuti gakhale pa mtanda paja Yesu akupachikidwa uthenga unalalikidwa unagwa mdima pa dziko lapansi chinsa cha mkachisi chinang'ambika anthu anazizwa nacho mpaka anthu adamutchula Eliya pamene paja uthenga umalalikidwa ngakhale munyengo zovuta za atumwi ali ndende adalalikiranso ndi apa timatsimikizirana mfundo zonena kuti ndi zoonadi zimene zikuchitikazi zakulembetsa ma sim card ma digital ID ndi kutsekedwa kwa uthenga wabwino ku Daniel chapter 12 kuja verse number
9 verse number 10 kumapetoko kumene mchichewa analemba kuti koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. Tikawerenga Bible la Chingerezi adalemba kuti the wise shall understand. Chifukwa muna tikamutenga mawu achoti sorry amene ukhala kuti anzeru adzazindikira. aha ndiye funso likaonena kuti iniyo mukamakhala ndi moyo wanu tsiku ndi tsiku nzeru zilimo pajatu nzeru chiyambi cha nzeru ndicho kuopa ndani? Opa Yehova. Zochitika zathu za tsiku ndi tsiku zikuonetsa kuti tikumuopa di Yehova. Ndiye ndikuyensani padzana paja kuti okhawo omuopa Yehova nasunga malamulo a Mulungu natembenuka mtima ndiye kuti akulembetsa dzina lawo m'buku la Mwana Wankhosa. Ndi amene akwanitse kukana zinthu amene ndi anzeru. Anzanga pagulu pano tisanapite chigawo china ndimafuna nditsimikizire mfundo izi. Dziko lapansi kuli mbiri ya mu Soviet Union. Chifukwa anthu masiku anse tikombe kuwerenga mwina mbiri nkhani ya Soviet Union sayidziwa. Koma ndi nkhani zokhudza nkhondo amene zinalili pakati pa dziko la Russia ndi mayiko ena. Kunali gulu lina limatchedwa kuti KGB. Adali anthu amene amadziwa kumpanga track munthu. Asilikali ambiri achi 7th day adapita madera ku Germany, ku Italy, Netherlands, samalola kuyenda opanda driver. Ndipo driver wake amakhala msilikali wa KGB adzipanga rekodi china chilichonse chimene akupanga. Mafoni awo, conversation ina iliyonse imene akukhala nayo kabayankhula ndi mkazi awo kaya ndani akamayankhula mu chilankhulo china driver uyu amakhoti ndodziwa ziyankhulo zambiri amamasulira zimene zija. Panalibe cha chinsisi chimene munthu akadakhonza kupanga kudzera pa foni. Akafuna kuti ayankhule zinthu za chinsisi amapeza njira yozana ndi azinzawo kuti akakumane pena pake mafoni atasiya komanso kupanda magetsi. Dziwani kunena kuti ku China anthu akumapangidwa track pena paliponse. Ku Irani tidafotokoza mpulogalamu apita anthu amene amagwiza ndende kumane pakuti tikakambirane zopanga zipolowe ma conversation yawo amakhala kuti akumveka. Akakafika pamalo paja amapeza kuti apolisi alipompo. Ndi kumene tikuera dzikoku akalumikizitsa sim card yanu ndi national ID yanu ya digital. Dziwani kunena kuti foni yanu ngakhale kuti zimapangidwa rekodi ndi kale komano advance yake ipo sapa mujana kambira mbusa Graham kusonyeza kuti mu New World Order uthenga unena kuti sabata ndi tsiku namba 7 pa Mulungu Saturday kupembedza kwa tsiku la Sunday adayambitsa ndi Akatolika. Uthenga umene usuvomerezeka umene kwenda kutsekako uthenga onena kuti ubatizo ona ndi uwu. Chifukwa mu New World Order takhati kuonetsapo mbusa Graham za ku Abu Dhabi kuti anamanga chali chapo mzikiti apo sunagoge apo. Ubatizo muli kumeneko ndi wapa mphumi. Ndi munthu alalikire za ubatizo wa madzi wa Yesu Kristu zimenezo sizitheka. Mwina ambiri ayiwala mmachali chino pakati apo kuyambira I think 2021 ngasini kulakwitsanga musali mbuyo mwake adafika polengeza mmachalichi kuti munthu amanga sankhidwe kuti alalikire mchalichi ulalikirako sanapite pa pulpit udzipita kaye ku uphungu wakulu wa mpingo azikulu wa mpingo kapena abusa akauwereke ulaliki uja ndi anene kuti umene ukhoza kulalikidwa mchalichi. Mwina zimene za anthu ayiwala ndengati zimachitika zimenezi popanda zinthu za digital koposa kutani za digitals. Ndi pano timatsimikizana mfundo onena kuti zochitika izi ndizoonadi zikupita kutseka uthenga wabwino. Kungonjezerako pamwe zimene mukuyankhulazo ineyo
ndinabadwira ku banja la Catholic. Amen. Chimene chawerengedwa ku church ku Vatican zikolosera pansi kutenga upo makhala umodzi omwewo. Ngati ndi vesi imodzi ndi imodzi yomweyo zikolosera pansi church chilichonse ya Catholic. Utanthauza kunena kuti ine ndikakhala wansembe kuti ndili ndi uthenga umene ndikufuna kuti ndiulalikire zikhoza kuvuta chifukwa chonena kuti uthenga tapasidwiratu kuti tiwerenge tsiku limenelo mafana ndingoonjezera pamene ndikuti abusa inenso nditalowa taimani ka grem abusa ndipo taimani ka puma taimani ka ndimafuna zinena kuti kuteko sister abusa ano alipompa ayi ndichocho koma zimene kunena chemwalizo tizoona koma ndimafuna ndiphatikize motere kuphera mphongo zimene tikunena pabwaloyi musaderekawa amwaye sandawi musadayetima asoko sandawi azakhala nafe ndipo azatiteteza azatikimba ife ndi mapiko wake zatalapa ngono kuchitika zonsezi zatalapa ngono kuchitika musaderekawa amare zandawi musadayetima akono zandawi azakhala nafe ndipo azatiteteza azatikimba ife ndi mapiko wake zatalapa ngono kuchitika zonsezi zatalapa ngono kuchitika Tieni tose tikale cheru Tonsepe Tieni tose tikale cheru Odi kutajega Ambuye afunate Utajengake Uti akafume Tieni tose tikale cheru Tonsepe Tieni tose tikale cheru